er búinn að sveima yfir gosstöðin núna í eina 3 klukkutíma. Það er helst að segja frá því að gosið hefur verið stöðugt þennan tíma. Þetta er hraungos og gossprungan er frekar stutt kílómetr. Freysteinn Sigmundsson, jarðfræðingur. Þeir hafa reynst nokkuð jafnir með tíma og það er farið að renna hraun frá gosstöðinni. Gossprungan, hún stefnir nánast í norður, rétt austan við norður og bæði til austurs og vestur til komu miklir.